Asomurubuli okubwatya nigo kuligirirwa n'ebigoro byonsi. Mbiamano sana umwanchi muri bitaseni kya Ndizi TV nebiro binde nandengo kwaligania asomorobere w'Esabari yobonchererya yokogokera asolekera litkolya Alamisi ense ya monenusi ya marwa basto komera nabonchererya abutogo sangana barabona kibachagirto obonchererya wabone kikegete bakayimuke gitambuke nagochora obonchererya obo naboigona riba berba gwetera so obonchererya bwabo goikira bono igambire ngo kibinya babikira so obonchererya bwabo linde kwaneke ngango kina bole naboigongo gali abole mwanchi muri ngo kwaligani bene elinde tusanga sobora mweleteria na Frida Kerubo na sinsemo chichi mitandao asensemo ya Facebook nabagotonyora wetera Ndizi TV News Digital nabiga sensemo ya YouTube wetera Ndizi TV News asensemo ya website nabagotonyora wetera www.ndizitv.net ngo kwaligani bene chinga kitora sange na sobwamo kolende tigangireli bageli bene kwaligani ya omonchera bweli tukolya lero chinga kitole ase bunge ya South Mugrango asango chikotumanyia nkikeli yako kora nabo igondia chage to bonchera bwaya goikabona iga karibu sana asomorobeli. Asante sana. Aso kongarigania chinga kibuna bono iga. Asamaria tabuna nate bankoro kwa Richard Michael. Inchengo kwana ega ena lengere tingi gore ebiashara ebi asengenjo igonso merete gasie ekeronso merete gasie igongo tebanga igondo mu engineer kerondo mu engineer wechi igonso merete gento ko automotive engineering so karong somerto automotive engineering nganyatimbo ati captain saine ngaratiga ngura spare parts yeduke moroche erinde nyaguonchoreria abana banyare bakoragira kuruororo nagosoma kuruororo so ngadenya sambu yamona asengenjo kwangero bungaini nawe buri bana bakangire school bagansomya bakana ikire kerengo buneke atotebi ngo bonchereryo boiga bwagonka yobo begete korengana anenderie takyo gutumika so bonchereryo boiga aso bonchereryo boiga igonko igekoro kwa engineer Richard Auto Spares ige gutoka ensema ya South Mugrango ase umuchokoro kuikoba angi kyagerete ukateba ngabona tigugoro bonchereryo boiga sensemo ya ikoba ninge utayigolite gosia sensemeli ya tabaka usensemo chindo gachora ikoba. First of all I have a wife. Niko na familia na hiyo familia niko na Mungu ametubariki na watoto. So kufika hapa mji wa Ikoba mimi ni mkaaji wa Nyamira County. But vile tulifika hapa kwa ajili ya kufanya kazi ya serikali. Kwa hivyo nikaonelea wa minachiri ya kutoka huko Nyamira kuja Ikoba kutoka Nyamira kuja Ikoba sasa kuna uwezekano tufanye nini, wacha nifungue niweze kukaa ili government ikipata opportunity ya kutuachiri tuweze tukaweka kazi yetu chini tuende kufanya serikali kazi. Ngwato tebinga no bwato manyi ase egasi ega yaona kikyagerto kaimokia ogachoro boncherere bwega akora manyingo mwancho muri akarekende ngaikwanyore ta maegeri koru mu akakikwanya ta maegeri mu akakiwasito kaigoro boncherere bwega. Asante. Inchebwe ko monyene nsomerete ase institute koruko Keroka Institute. I have a diploma in automotive engineering. Ekarona akoreto automotive engineering. Thereafter, I've enrolled in KU as a degree holder in automotive engineering. So I yani ibina bintu bigeretenga ngendrete kunya
kusubo gimobo ekero ngendrete kunya komenya se obonchereri oboiga bwaga senseme ya ikoba ngwaba kogokunera ng'a ngwara korete gasi ya serikali kero kena bukora tumanye gasi ya serikali neri ye gwakorete ngai gwakorete mwaka ki kora tutebisa tari nje na korete gasi ya serikali igondo mochiko base ngencho yo my wife arororo igari krese ne serikali so na inche nkaranga tinkobera isikobosa lazima nyume serikali yatarandika lazima ankoreki lazima na inche nyago konyori gentongo kora nabona amwete igo nkaranga tigambo gori kinkorete automotive engineering tiandore ngumbo egetambo kerogyo kuigora spare parts yase injo tindanyora ground kenene ndaigore egara chiechigari kera kendo mwako karengo yiga kuigore to boncherero boiga bwao omwako oyo no mwako ka ogatato nakero kuigorete naki abantu ngaki kwanyorete customer yagentangani naki abantu baligerete getambo kiraso mucho yo ikoba nga kuigoro boncherero bwe spare parts bago getigu anene mono tinkomwe bago wakero mutecho no mutangani na korerete gasi ukuruku ogesaro court tinkomwe basinge njona mokorerete gasi entangani arafu akamako gokiune gasi na mokorerete akamakuru orra kagenda agachikondete raba abatecha igoti nkomwe bakumwakira mbuya mono kora totebingo ngaki orogongo roiga roikoba rwakoirira so bonchereri oboiga kero kende na nda bogo totebi mate twakwanire chi spare parts mwanji muri atamete spare parts kichi ogo chikwoni ne chichi gari ne chichi pigipigi nchire chichi kora kwanirango asante sana ena roje ngatimbo ati capital sign na somerete gento na otege kuri automotive engineering anene mono ase chigari so lakini asinge ncho mufuko taisaini nkarabono tigambe ke spare parts ye chipigipigi nero ndanyore ginko nyara gingo koraki ginko nyara chibesa yani chibesa chiange ngorere nyora ginko gendere gasi ekero kurigereria chi spare parts echio koni kiagera gwateba nga oi customer yagentanga ngwa mokorete gasi erengia timetinga sti kwa mokorete kora tateingo chi spare parts echekero koni umonta agocha tatebe ne pigipigi yae kwa mobekere spare parts gosagocha tuko go chi spare parts ogenda asante sana egente getangani nchebwe ko monyana ni somerete amangana ye engine amangana ye engine karonya somerete ige customer ko gora nande nimbwata chifundi chiane karo chirororo echi customer ko gore gento yabe kurwe ne fundi isko gaiga ayo igayo menyene turiko biko singora beka nonche kura beka nde ekero need arises tiango taraira na maiga ke igori chade ekero kwimugiti gitamukire go gatabona tigo tokobera isiko akiagera watengo morugi ogera nabwate gasi serikali kero kwa matetinga no bwate kerengereri iki ogo chakyo bonchereria na kiake irete sense moyaye asante sana ekero na nyomete wasekara tu anchanete na motebete an engineer although no nyakara tu amanyanete before ngoso minari inge na kali kirune school na nyakoro kereri igoro ya engineering ba igoro yebono yo konya banafunzi therefore bono ga wasitu anyoranete nere no tu anyoranete at that field but when ka tu ache field ya itobono ya love affairs nkamotenga engineering mwalimu igo na somerte ngento yokuru automotive engineering so bono ekarona kore kosi yunga motenga ewani gantongo koromongina singinjo timbu atia senko genda gosengirane ngenda ande nyakurigia kabarua bono tukachukua hesabu yoko chikurigia kebarua nogo nyagokora siende better you ujajiri enika tukaimuke getambo kero yogo chiajiri tutukabanyane kerekende kyora kwanere iguru ye family yawo ko gusira so bonjiriri obuga bwawo thank you ntaete kura iraneri mbuya mono mongino ne sport ogera se ukonga chinga kichingi ya choko kolegas nande nko mota mbuya mono asengencho ye ebintu byonsi ankoreire nande tinko mochako
wakambu ya mona singencho ye support ya konga na bago chonyora changa chane chichabugete na endo chinsipiri na ende chiaraba so Talikwe murunga kibwa chabwa changa dabinya gwe murunga ni asingencho that is the time mwabwena tako take responsibility ya yo koregas na nchena take the responsibility ya yo korende family yane so na nchengo ta inyasambu ya mona kangomo nginomuya ogo yani otabwa tiko bwanjereringe yanga yo mwaga ya chabukire anashika yo nguo na anaosha anafua vizuri sana Kero kurigereria chi customer chi nyinge ko ruiga sense moya iko bango gokera bale gasio gokora hapo sasa kazi inafanywa na ndika mbamanye tenge gasingo kora ningia asingencho kerongo kore gasingia nelinga ekero kore te gasingia gochisika ekero gota ekero motecha gotara igagota ngagenda pakasike tokorerwega chifundi chiroro ne chingo kora chiregas ande tora wateraga gutora so mutimo komoke igo to koirana ano chiko tomanya chi spare parts echiga ya sense mo yagonga yiko Rusia nende mechano kyo gweteraga igaso boncheri obwiga bwago na competition ni metetali ya biko koni chi spare parts sense me yiko banga kyo gwe deal ne competition obwetera gutora so mutimo komoke igo to goirana no totebya mange bemo no sana mwanchu muri betaseni Ndizi TV chinga kyo ganta gusanga na inte me umurubiri gwesabari yo boncheri astoga nta gusanga no moncheri ya Richard yo koro boncherera which spare part kora sense me yiga ekoba bunagende togotoerera Esabari yayo boncherera kondo mwanchu muri etoska tonyegera tetora so mutimo komoke igo tokoirana ntosange amange asante Ndizi TV Ubwansu bw'Gusii. Spexels Opticians abubale sikliniki kyagudika imeyo muchukisi nkurwa bare bokorali ao asamangana ya maiso nako ni birole magiga jogo kolenga na kumanyu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemerongitano na boige settingima ase chishilingi elweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyomo chukisi na boko bakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Goodka Clinic, macho bora kwa wote. Mbiamano sana mwanchu muri betaseni Ndizi TV chinga kyogendeta gusangana intwe imyomorobire bw'Esabari yo boncherera astogendeta gusangana moncherera Richard korwa sense meyega yekoba yo gukora boncherera bw'iki spare part nagendeta gusangana intwe kurindi nyora sense mo chimitandao asense mo ya Facebook na bagotonyora gwetera Ndizi TV News Digital na bega sense meri ya YouTube gwetera Ndizi TV News asense mo ya website na bagotonyora gwetera www.ndizitv.net mwanchu muri ya konyara ntaraso mutimo komokeigo na bagingo bori ya Richard spare part yakoni kurwa sense meyega erenga yago chirusi korwa igo mwanchu murengo kwariga ni bene iri togende usanga sobwa mo Richard nga spare part cyogo chirusi korwa. Asante sana. Igongo te babuya se ogote anga senguru spare parts cyane. Nene monongo chirusia so mucyobo songo. Karongo chirusia so mucyobo songo ngo chirusia se eduke kro generation. Asom e customer yane kro bao. No garingo chirusia se mucyobo songo ase
eduke yokro generation kero kende ngiko prefer korusia somo chobo songo naenda se eduke you ase ko la paregas mo chobo songo kingo prefer orro ekrona chagete ekrona asingen chekrona chagete kore biashara hivi ena chiete paka mo chobo songo endugu ya nene rorre kora vera gari bosongo akange direction paka gari asomo chobosongo koro Steve Michael nere nkamoteinga endugu asinge nchoni mbate virengere livinga inda nyore spare parts inda chake koni akan direct paka gabwa se duke yokoro ku generation no gabo ekero gwa chiro ro na boko basabu dibia kirikende nkiora kwa neri gore ichi spare parts cyo koni twarenga chifundi sinyinge gusaba ntabangi totena barundi boda na bakugule spare part maybe tero siribu ya gosere fake ya sensema ya wonga cyo kwa kwa determine spare part no original go senfekere. Oh, asante karo to gote banga eduke yani spare no original go say fake the amount of money that you pay it determines the spare parts whether it's original or fake iko anyangwa kana chinke the spare parts must be fake ingwa kana chinyinge the spare parts must be original biamala sana akirkenda sobo ncherelio boiga bwago mechando kilio gwetera mechando ne menge but as no fanyi biashara naende mo korie mirimo bw'abantu lazima oetere challenges nyingi challenge ntangani nabo korosie pikipiki epikipiki yonyara kwa yangire gwoka so you goiko orore next step ninki omochando noroi ekero kwa rosiri koro kwa nyalo omochando noroi you rectify the mistake that you have done anena mono ekere chifundi cyane cyo kore me gosija korero mo gento getabeti bia ose machine etabeti bia I do chip in so that I can rectify the mistake that they have done so yani bina be inere me anena mone a challenge error ya kabere ne ringa ekero gwa chire kwa letere stock the amount of money that you paid that you are born and which kugorere espe oh konyara nde ya koreki ya tiri so inere challenge nene mono eyende nene ase amangana ya spare parts kwa biri ko kwanira nga ligorire stock rilyo kolentera maybe onye ko maite nga ka bolt kalige pigipigi omonta maite to 750 next time ka gocha omote binemi kero kenda ene kyugo chwa handle chi customer chageri ndemba atama one ogabu you request them they cope up with the situation as you go by the situation na boko nyora chi customer na chiro chia koreki igo komotenga na kone iriga next yomanya ne chibeseni like for example to tanga chi tube cha mentre chi tube cha mentre to akajioni 200 bono igan 250 igo bono chi customer na boko batenga na ki by the way ebinte bia kina tari ntwa babe uchumi ya ne dora na no chimne ko minyoka gochiko igo bono tari ntwa babe data tikatoke ndarere ni nenseme yetore kero kuligereria nkonya rolenga maybe fundi yago yaroseire custom pigipigi mo test marole mbia yabeire bia lakini gakwenda guchali maybe ke stage na ende mo salikera ira ne kyo chagwa handle event of ne bone kere pigipigi ya chire guchiga na ende iranire you make sure asikia iranire gente ketangana ya iranire aseri gosori ya rosiku useri gosori nga onya neri gosori nga the customer must be involved but if the problem ne mistake neri ya rosiku we as engineers we are the one to solve the issue kero kende ngo advice yore chi customer chago maybe atagete spare part
ere chipu bana twateba kulingana tuno mubuko oye aratanga kimbekere gente kikemia kiagara na chiabwata so mubuko anko mungo temori ko mu advice nganda kubekere kikemia ngiye koira matuko labda ngo bekere kiamia mbina kiye koira matuko watemori ko convince customer yao unaambia customer akifungua engine kama amefungua engine ndani hiyo lazima aweke kitu original. Unamwambia weka kitu original ndio itakusukuma. Goko matainga digambe keke kia 200 asenga njonga 200. Geko muira matukabira tatu na ndege sareke you will be primed in or you will be in for it. Because again teki ya sareke. Igega sikwa koranengira. Ko sale customer akere kende time tiko sana ibye ko koni chi spare parts sense me ko bago se chiduka chinde nchiroro achiduka ne chinyinge chiro na lazima competition ikae ngaki ayoko handle competition vile customer anaingia unamkaribisha poa hiyo ndio jambo la kwanza unamwambia karibu ajukue spare parts. Akikuuliza kama spare parts kama ni oil anakuuliza oil ni pesa ngapi unamwambia oil ni pesa hii. Unanitolea ama unitolei? Unajua there are some customers who will be ash. Unasema sasa nimekutolea kama ulikuwa unaosa 500 unamwambia nimekutolea kama ni 20 ama 10. Ngaki okoligereria ichifundi chago kero kende mbali bachete bambwata obumanyi na kibaboneta korosi ibinte bigosi na kwabiri gokubaigere. Asante sana. Chifundi chiane ekarona achetega iga. They can bear witness. Nile kwa sasa hawajafika hapa. Lakini kama wangekuwa wamefika hapa, vile nilifika hapa nilikuja na wao ama nilifika tu nikafungua alafu wakajibu walikuwa blank. But I've tried to mentor them. Kila kitu nimewafundisha. Hata saizi ukishughulikiwa hapa kazi inafanywa poa. Kerekende omwanchi muri na role isko gari okoligereria tabanga ninche ninganitio bonchereria gotwara bonchire buno bwa Richard akora tatebi ngo mondo taite go chakyo bonchereria buno boiga bwabo ningi keriaga neire gotwara bono okay hata eto bonchoreri bwa ina gani yeye akai fundi yeye akai mfanyabiashara lazima uniambie specifically au niwe bichi spare parts nechiane iga umbu ya mono ekera hata eta ni spare parts nechiane again take tangani lazima ukae patient ukikaa patient cause utaweza fungua duka uanze kuuza tu lazima ukae patient. Jambo la pili kwa kungojea customer. Jambo la pili lazima ukae na capital. Capital ambayo inaweza kumudu ununue spare parts. Jambo la tatu kama una nyumba yako lazima ukae ready ku rent. Jambo la 4 lazima ukae ready ku sometimes kuna customer mwenye anakuja anakuambia na pesa lazima ukopeshe na huyo ni customer wa regular lazima ukopeshe ama umwambie hiyo utawezana kama utawezana so jua ya kwamba ukiingia kwa hiyo field au vijana wenye wanakuja kununua ama au wasee wenye wanakuja kununua ni watu wa jua kali na sekta ya jua kali ainanga pesa kila siku. Lazima ujitume kama wewe akikuja kwako akwambie nifanyie service inaleta pesa jioni. Kwa hivyo jua ya kwamba hiyo ndio utaingia kwa hiyo sasa hiyo field. Sasa ulikuwa kwa nile ngana yeli kabisa kirikenda sensema yago ntumetaba oncheri abange babiri bako make chiloses wetera ngana yeli kabisa sensema yago na kiora kwanira. Okay. Kumanyani nonye na egari ase dukerio kuragura ebintu musharo maete no yo koyoga nyumutie koyoga nyumutie ekero koyoga nyumutie ngwando kwa mote inaki tugora getabu kerigari ndi kense na boko nyoro kuri kirense no yekire no niribu
eri bweyo maete gwara mwira ni magase amatuka berata toige gosomotien igabwenete kwenda chikure televi onyoranga eshote chigete yachira na kibono nda kore eshote chi na poko nyora kwerize retaka besa sigete gose gwasebeti warusi gwakoraki kwenda kwale resto for the meantime mambi kwange chikoye bindo e customer yachira bono o ko yekani asikinjone is a regular customer to kumukani you accept akero watote bingane nsemeli ya Nyamira korwa akero kende ni mete kwara tali no ne chiduka chechi spare part ya nsemeli ya Nyamira kwara rene kyobonchirira bako kolekana akero kolengani obonchirira obiga boiko bane chi county ya Nyamira na kyokoligereria bole on simbi ya bole but bono na nje na bon feel tinga mbereka nkore gaska but bono ne ri the situation ya internet ruhusu nienda nifanye kazi nyumbani na wanasemanga sijui kwa Kiswahili dijogora shamba wiki mjini so bono tingo nyara gotanga ingaki lakini nende ga kirona chite ganga cha kore gasiga as sauti mugrango weseka na nyoreta ngani nyare ko kore gasiyo na bondo chenga mbuya bole kyagire biro bita byatenyori tatebingo nga amatukali abo sia ngayoga nitego ikerani thank you I want to sometimes I want to be to open a bigger garage because I told you that I've enrolled myself in automotive engineering at KU, Kenyatta University. So as I have enrolled myself as a degree holder, nitatafuta field kubwa nifungue garage ya gari. Although sita wacha hii, nitaifungua ikae a supplement somewhere. Ambia mona sana karungo baseme bo mwali gochumwa nchumuli eli kuligeti na bayigoli organiti go chakyo boncherero maitengo boncherero you always make a profit para masemi igongo te mambo ya mona se chinga kibunechi koigura spare parts ekero koigura spare parts na bago koro boncherero ekero wa koro boncherero na boko nyora kende ekero kwa nyora kende like to my side I've done a lot hii kitu to be sincere imenichenga nyumba imenifanyia mambo mengi for the last this is the third year imenifanyia mengi siwezi kataja lakini imenifanyia mengi mbia mono sana sugusangana inte ambia mono sana umwancho muri bita Kisii and Ndizi TV kwa bere ko gusangana inte ko twagachage tumurubiriga wekera bono igato ikira mwale no gosemere kwa nuna kwa bere ko SM ya mange wetera oboncherere bwaye Richard kurende gwikiraga abo mwancho muri ere no gwikira omwele obo murubiri buri tkulia lero toskato nyegere genda kubwati mirubiri ndi migita Kisii and Ndizi TV nyora sinsemo chiche mitandao asensemo ya Facebook na bagotonyara gwetera Ndizi TV News Digital na bega sensemo ya YouTube gwetera Ndizi TV News asensemo ya website na bagotonyara gwetera www.ndizitv.net iri tariane Frida Kerubo gokoganiria obuligereria borobuya